Just i ddweud croeso I bawb. Mae'n hyfryd i ddod gyda'n gilydd a chael cyfle. A paid ag eistedd wrth y piano eto. Dyn ni ddim yn dechrau am 5 munud. Oherwydd mae gen I gwaith I wneud. Na, mae'n hyfryd i ddod gyda'n gilydd a chael cyfle I gymdeithasu. Arwain, mae'n hyfryd I gael gyfle I weithio. Efo yn y coen o neir, wythnos diwetha, dwedodd Dylan, bydd y cynulleidfa yn arwain yr Oedfa bore yma. Felly, dyma'r cynulleidfa. A dyma fi. Pan oedd ni yng Nghaerdydd efo'r undeb, mis yn ôl rwan, roedd Dylan yn arwain popeth roedd ni'n gwneud yn y bore. Yn y nos, roedd gennym ni myfyrdod yn y mans. A roedd y grŵp oedd yno yn cael sgwrs, a roedd ni gyd wedi bod yn y bore. Iawn. Paid â phoeni? Ie, paid â phoeni. Roedd ni gyd wedi bod yn y bore. A roedd ni'n meddwl, beth am wneud rhywbeth tebyg ar y 5 Sul y mis, pan dyn ni'n dod gyda'n gilydd, a dyna beth dyn ni'n trio heddiw, iawn. A dyn ni'n gwneud rhywbeth gwahanol, ond nid rhywbeth newydd. Oherwydd, hen draddodiad yw rannu adnodau. Mae Beiblau yma, ac os dyn ni'n medru just rhoi nhw o gwmpas, dyn ni'n medru cael y Beibl, a dwi'n gofyn I chi I ffeindio rhyw adnod I rannu. Neu os oes gen ti rhyw adnod arbennig, da chi'n gwybod, wel, da chi'n medru rhannu, gan feddwl am beth sy'n mynd ymlaen yn y byd ar hyn o bryd. Beth sy'n mynd ymlaen yn ein bywydau ni. Mae'n bosib bydd na rhywun dyn ni'n, rhyw adnod sydd yn golygu rhywbeth. A dim os da chi ddim yn medru meddwl, oherwydd does dim amser I gael 1, 2, 3, 4 pawb yn rhan. Ond ar y llaw arall, dydy pobl ddim yn medru dweud dim ots, bydd rhywun arall. Oherwydd, bydd neb arall. Na, a ti'n medru sgwrsio hefyd. Ond hefyd, neu os oes well gen ti, mae gen I, just adnod I ddechrau. Felly, just 3 funud, a wedyn dyn ni'n mynd I ddechrau. Okay? Felly, just meddwl am rhyw adnod I rannu. Mewn munud bach. Just 3 funud neu 4 funud just I feddwl, a wedyn dyn ni'n dechrau, ac yng nghanol y gwasanaeth dyn ni'n medru rhannu. Ac hefyd, just I ddweud, mae'n hyfryd I weld cymaint ar Zoom. Mae llawer o bobl yn ymuno ni ar Zoom, felly croeso I bawb ar Zoom. Ac ar Zoom, ti'n medru gwneud yr un peth, just gartre hefyd. Os da chi eisiau rhannu ar y chat box, da chi'n medru rhannu ar y chat box, a bydd Listy yn medru rhannu. Gwych. Da ni'n dweud am. Oedden ni'n gwybod bod dim Richard, gymaint o dda yma drosta chi. Trefyn ysyn ni wedi gadael anwad i'n peth yn cael ysgol. Yn di arbed gwydd I lot. O croeso cynnes I chi i'r gwasanaeth, roes arbennig I aelodau Tabernacl Pen-y-bont. Mae'n hyfryd cael chi, fi'n gwybod bod parcio yn broblem, ond mae'n hyfryd eich gweld chi. Croeso arbennig i'r uned, rhaid i weld ti'n ôl fel uned. Diolch. Eis gael ti'n ôl greu eto.
Nawr pawb yn gwybod bod Dylan ar Ffit Cymru, a felly ni gyd yn ei gefnogi fo 100%, a felly ni'n diolch i Richard am ddod i gynnal y gwasanaeth i'w. A bod wedi pawb wedi weld o yn y Western ddoe, mae'n erthigol amdano fo yn y magazine yn y canol. Myfyrdod y Mans, mae Dylan yn cynnal myfyrdod y Mans heno yn ei gartre yn 4 Hill Campbell am 6:30. A croeso cynnes i bawb i fynd i'r myfyrdod. Wedyn mae'r astudiaeth Ebrill wedi cael ei gyhoeddi yn y Koinonia, ond am sawl reswm dwi ddim yn meddwl bod ni'n cynnal astudiaeth Ebrill wythnos yma. Neu tecio gyda Dylan. Nos Fercher, cyfle i gerdded gyda Dylan, wythnos yma Melin i Bandi, yn gynnull am 6 o'r gloch tu ôl i'r Fox and Hounds yma yn meddylion yn Koinonia. Bore Sadwrn wedyn, da ni'n cynnal bore coffi dysgwyr yma fel arfer yn y neuadd rhwng 10 a 9:00. Croeso i chi ddod i'r cyfle i'r dysgwyr ymarfer eu Cymraeg. Dydd Sul nesaf, gwasanaeth fel arfer 9:45 ym Pen-y-bont a 9:10 yma. Nawr yn y Koinonia mae'n dweud bod y gweinidog yn cymryd gwasanaeth, ond dwi ddim yn hollol siŵr yn union beth sy'n mynd i ddigwydd fe gawn wybod. Ond mae'n sy'n cyntaf yn y mis a dwi'n siŵr bod ni'n cynnal cymuned. Yna wythnos i Ddydd Sul, coedad i bod ni aelodau Porthcawl, mae'r cyhoeddiad yn Koinonia'n anghywir. Wythnos i Ddydd Sul, da ni'n ymuno gyda noddfa rwan yn ei gwasanaeth undebol flynyddol nhw. Felly, yna ddim gwasanaeth yma wythnos i Ddydd Sul, mi fydda ni'n ymuno gyda noddfa am 9:10. Wedyn yn y Koinonia, mae manylion am weithgareddau wythnos cymorth Cristnogol. Os nad ydych chi wedi cael Koinonia, mae yna rei yn y cyntaf. Maen nhw'n dechrau am 2 o'r gloch rhawn dydd Mawrth yma yn Eglwys y Fôr Saint, gyda sgwrs gan Jenny Weaver am waith a chenhadaeth cymorth Cristnogol. Mae croeso i unrhyw un fynychu'r gwasanaeth y cyfarfod yna, a pob gwasanaeth arall cymorth Cristnogol i wythnos hyn. Diolch. Gwaedwch yn uchel i'r arglwydd, holl bobl y byd. Adolwch yr arglwydd yn llawen, a dod o'i flaen gan ddathu. Cyfeswch mae'r arglwydd sydd dduw. Fe ydy'r un a'n gwnaeth ni, a ni ydy ei bobl e. Y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Ewch trwy'r gatiau gan ddiolch iddo, ac i mewn i'w deml yn ei folyn. Rhowch ddiolch iddo, a bendithio ei enw, achos mae'r arglwydd mor dda. Mae ei haelioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o'n cenhedlaeth i'r lladd. Gawn ni cydweddio. Molwn a chlodforwn di, dduw ein tad, arglwydd neb a llawr, ffynhonell a ners ein bywyd. Arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaeth rwydd. Ysbryd sanctaidd, ein didanydd a'n harweinydd, ners a bywyd Duw yno. Molwn a chlodforwn di. Dduw dad, mab ac ysbryd glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno ni a thi ac a'n gilydd. Molwn a chlodforwn di, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen. A dyn ni'n mynd i canu gyda'n gilydd gan ddefnyddio hen draddodiad, felly llyfr emynau, emyn 381. 381. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd, digon byth yn harwain i dragwyddol fydd. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r neb,
sicrach na'r mynyddoedd, yw ei eiriau ef. Emyn 3:8-1. Byddwn ni'n dechrau ein gwasanaeth gan foddianu Duw. A rwan, dyn ni'n troi at y gair a gofyn am adnodau. Oes rhywbeth i rannu dan rhywun? Dyn ni'n mynd, wel, pwy sydd eisiau dechrau? Ti ddim yn edrych ar neb yn arbennig. Y gwynfydau. A gwynfydau. Ac yn y gwynfydau, yn edrych ar y adnod yr gwynfydau. Gwynau bydd y rhai arwain, gwynau bydd y rhai arwain. Oherwydd cant hoi etifeddiad ddaia, y gerau arbennig in the meat will inherit the earth. Ac rhywbeth fel yma. Ac unwaith cysylltu gyda roedd gwynaf bydd yn rhai trigalon, oherwydd cant boi dderbyn trigalon. A ddau yn cysylltu yn rhywbeth arbennig. Yn y byd nawr, mae llawer o problemau across gyda terfysg yn rhywbeth arall. Across i weld rhywbeth arwain ac trigalon. Gwych. Felly y gwynfydau yn arbennig y dau sydd yn sôn am ein byd rwan. Diolch. Ioan 3:6. Do cafodd Duw y byd gymaint nes iddo roi unig fath, er mwyn bob un sy'n credu ynddo ef beidio yn ond cael bywyd hyfryd. Ioan 3:16. Mae Duw yn caru'r byd cymaint. Rhywbeth arall? Y benod yma yn sôn am Porthcawl Pen-y-bont a cysylltu nawr ar bapur bwyd. Iawn. Penod y Marc sy'n sôn am bwyd o 5,000 gan feddwl heddiw am banciau bwyd. Mae'n bwysig yn ddweud.
Yn dilyn hwnna fydd o'n list, byddwn ni'n gweud chwi yw gleinydd byd, ni sy'n ymateb i'r banciau bwyd a popeth arall sy'n angen ni. Chi sy'n golau y byd. A felly, cyfrifoldeb ni i helpu efo a cael bwyd a anghenion y byd. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arno. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arna. A dyna'r adnod roedd hawl yn ei rannu yn doedd yn yr e-bost roedd yn mynd o gwmpas efo cyfieithiadau gwahanol, pen gwahanol. Ac wrth gwrs roedd dylan yn rhannu rhywbeth yn y cwyno ni hefyd. Gai orffen efo'r adnod yma. Safwch gyda gwirionedd wedi rhoi modd fel belt am eich canol, cyfiawnder Duw yn llurig amdano, a'r brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau ar eich traed. A dyna rhyw syniad mae dylan yn rhannu gyda ni heddiw hefyd. A mae gen i rhywbeth i rannu hefyd, rhyw darlleniad o Ebrill Lug. Un diwrnod roedd Iesu yn gweddio mewn lle arbennig. Pan oedd wedi gorffen, dyma un o'i ddisgyblion yn gofyn iddo, Arglwydd, dysgodd Ioan ei ddisgyblion i weddio. Felly, dysga di ni. Dwedodd wrthyn nhw, wrth weddio dwedwch fel hyn. Dad, dyn ni eisiau i dy enw di gael ei anrhydeddu. Dyn ni eisiau i ti ddod i gernasu. Rho i ni ddigon o bwyd i'n cadw ni'n fyw bob dydd. Maddau'n pechodau ni, achos dyn ni'n maddau i'r rhai sy'n pechu yn ein herbyn ni. Cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael ein profi. Yna dwedodd hyn, cymerwch fod gynnoch chi ffrind, ac bod yn mynd eto am hanner nos ac yn dweud, neu fi benthyg tair torth o fara i mi. Mae yna ffrind arall i mi wedi galw heibio i'n weld i, a does gen i ddim byd i'w roi iddo i fwyta. Mae'r ffrind sydd yn y tŷ yn ateb, gad lonydd i mi. Dwi wedi cloi'r drws ac mae'r plant yn y gweddi gyda mi. Allai ddim dy helpu di. Ond, wir i chi, ei bod yn gwrthod codi i roi baro iddo am ei bod yn ffrindiau, rhag achosi cywilydd bydd yn codi yn y diwedd, ac yn rhoi popeth mae isio iddo. Daliwch ati i ofyn, a byddwch yn ei gael. Chwiliwch, a byddwch yn dod o hyd iddo. Curwch y drws, a bydd yn cael ei agor. Mae pawb sy'n gofyn yn derbyn. Pawb sy'n chwilio yn cael. Ac mae'r drws yn cael ei agor i bawb sy'n curo. Pwy ohonoch chi fyddai rhoi neidr i'ch plentyn pan mae'n gofyn am bysgodyn, neu scorpion pan mae'n gofyn am wy? Wrth gwrs ddim. Felly, os ydych chi'n sy'n ddrwg yn gwybod sut i roi anrhegion da i'ch plant, mae'r tad nefol yn siŵr o roi'r ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn iddo. Amen. Emyn 500
597. O ysbryd byw, dy libad rŵan, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd, gwaithia yno, cynhwysa ni I her ein hoes. Emyn 597. Yn yr ysbyty, mae yna capel yng nghanol yr ysbyty. Ond rwan, ers cyfnod clo, dyn nhw ddim wedi ail dechrau o'i bawn yn y capel. Ond mae capel yn cael ei ddefnyddio yn aml trwy'r amser. Be sy'n diddorol yw mae pobl yn dod I mewn I weddïo. Ac mae yna darn o bapur, a mae pobl yn medru just sgwennu rhywbeth I lawr am y gweddi. Ac dyma beth dyn ni'n mynd I wneud, just ychydig mwy o distawrwydd pan dyn ni'n meddwl, mae gan I darn o bapur, ac os ti isio sgwennu rhywbeth I lawr, dyn ni'n medru rhannu nes ymlaen yn ein gweddïau. Mae'n bosib ti'n cofio am rhywun arbennig, mae'n bosib ti'n cofio am rhywbeth sy'n mynd ymlaen yn y byd ar hyn o bryd. A felly, just brawddeg neu rhywbeth, just am ein weddïau. A dyn ni'n medru just yn meddwl am 3 neu 4 munud, just yn bach, a ysgrifennu rhywbeth I lawr, ac
gan feddwl am ein gweddïau. Dim ots os ti ddim wedi gorffen, just cariwch ymlaen pan dwi'n siarad hefyd. A dyn ni'n dod yn ôl nes ymlaen jyst i rannu ein gweddïau nes ymlaen yn y gwasanaeth. Beth sy'n rhyfedd pan ti yn mynd i mewn y capel, mae capel bach ydi o. Ar un ochr, mae gen ti bwrdd, Beibl, a darnau o bapur pobl yn defnyddio i weddïo. Ac o blaen y bwrdd, 4 neu 5 tadair esmwys, cadarnhaus, ti'n medru dros eistedd, lle hyfryd i fod yn ddistaw. A weithiau mae pobl jyst yn mynd i fod yn ddistaw. Staff, cyn y shift, ar ôl y shift, pobl sydd yn ymweld â pobl arall yn yr ysbyty sydd yn poeni. Ond ar ochr arall y capel, yn y connol, mae yna arw. Beth yw arw? Arw. Saith. Sy'n pwyntio tuag at Mecca. Oherwydd wrth gwrs, mae ffrindiau sydd yn Wyslimaidd yn dod i weddïo trwy'r dydd. Ac mae nhw yn dod. Staff a pobl eraill. Ac mae yn ddiddorol yn thi pan oedd ni'n cyfieithu, roedd ni'n casglu arian i anfon nyrsys a meddygion i'r gwledydd arall, India, Sudan. Rwan, 1260 o nyrsys a feddygion yma o Sudan. Mae y bus yn cyrraedd Dyma'r 7 o'r gloch yn bore, hanner awr yn 6, i fod yn barod i ddechrau am 7, llawn o bobl o Sudan, Nigeria, Lleoedd Affrica, Indonesia, India. Dyn ni yn dibynnu rwan ar wledydd bell yma yn ei ysbytau ni. Ac mae'n rhyfedd yn tydi. Ac ar y teg iddyn nhw, mae llawer iawn o India, mae Cristion a Muslimaidd, Hindi, Iduaidd, mae llawer o Muslimaidd yno, a mae nhw yn gweddïo. Beth wyt ti'n meddwl pan ti'n gweld hynny yn digwydd, tybed? Beth wyt ti yn meddwl? Tasach chi'n dod i mewn y capel? Mae rhywun ar ei glyniau yn gweddïo, a ti'n gwybod, os dim ydi o, beth wyt ti'n meddwl? Dwi'n cofio esu i rhyw cynhadledd am reconciliation, cymod, yn Bethlehem, ond ochr arall y wal, yn Jerusalem, cymod rhwng Bethlehem a Jerusalem, the Tantua Institute. Cynhadledd gwych, efo siaradwyr Cristion, Iddewon, Muslimaidd, a roedd yn wych. A wedyn mynd o gwmpas, efo darlithoedd a roedd yn wych. Noson cyntaf ar ôl i ni gyrraedd, eithon ni'r tro, a roedd prifathro Tantua Institute, the rector of Tantua Institute, yn dweud wrthon ni. 3 o'r gloch yn y bore, byddech chi'n clywed y mwysin, call the minaret i weddïo. A nes ymlaen, 9 o'r gloch, hanner 10, 3 o'r gloch yn y prynhawn, 6 o'r gloch, ti'n clywed y mwysin. Weithiau, meddyg mae rhai pobl yn ofni. Cristion, mae Muslimaidd ydyn nhw, a mae ofn arnyn nhw. Paid ag ofni, meddyg. Gwahoddiad
i weddio ydi o. Felly, pan ti'n clywed ymwysyn, neu os ti'n mynd i mewn y capel a mae rhywun yn gweddio fel ysyn yma, gwahoddiad i ti i weddio hefyd. A mae o'n pwysleisio, faint mor bwysig ydi o i barchu bobl arall, ond hefyd sylweddoli gwahoddiad ydi o i weddio. A pan ti'n meddwl, yn yr Hen Testament, mae gen i taflen efo cyfieithiad os ti eisiau weddio. Ond yn yr Hen Testament, mae Daniel yn gweddio, a mae'n dweud hynny. Pan glywodd Daniel fod y gyfraith yma wedi harwyddo aeth adre a mynd ar ei luniau i weddio fel roedd wedi gwneud bob amser. Roedd ganddo ystafell i fyny grisiau a'i ffenestri agor i gyfeiriad Jerusalem. Dyna lle roedd o'n mynd 2 gwaith pob dydd i weddio ar Dduw a diolch iddo. Yr Hen Testament. Meddyliwch am y Testament Newydd. Actau, pennod 3, adnod 1. Yr oedd Pedr ac Ioan yn mynd i fyny'r deml erbyn yr awr weddi, sef 3 o'r gloch y prynhawn. Nes ymlaen, diwedd y canrif cyntaf, roedd na llyfr, nid o'r Testament Newydd, ond am yr eglwys gynnar, the Didychu, a trawiaeth, teaching of Jesus. Ac yn y Didychu, mae'n dweud hynny, cyfarwyddwyd yr arglwydd yn yr Efengyl i weddio. A'n tad y hwn oed yn y nefoedd ac ymlaen, gweddiwch fel yn tair waith pob dydd. Ti'n gweld y traddodiad yn mynd ymlaen? Erbyn y 4yd canrif neu 5ed, dwi ddim yn cofio, Benedict, traddodiad y mynachdy. Ac yn y Trefn Benedict, the rule of Saint Benedict, ti'n gwedio, 1, 2, 3, 4, 5, 6 o weithiau trwy'r dydd. Ac mewn mynachdy, dyna beth maen nhw'n gwneud rwan. Ond wedyn, daeth y traddodiad i mewn i Islam. Yr un traddodiad. Ac y beth yw, maen nhw yn cario ymlaen efo'r traddodiad. A dyn ni, wel, mae am dda i weddio yn y bore, yn y nos, i ddefnyddio llyfr glas, llyfr darlleniadau y Beibl sy'n dda, bob dydd. Mae yna rhyw traddodiad ar Ddydd Sul, ond erbyn rwan dim ond unwaith Ddydd Sul, ond ar un traddodiad efo'n ffrindiau sydd yn Mwslimaidd. Roedd ni'n sôn yn y gwasanaeth gan feddwl am y gwynfydau ac am heddwch tangnefydd a beth sy'n mynd ymlaen yn y byd rwan. Dwi'n hoffi'r awdur Hans Kuhn. A dyna beth mae o yn dweud. There can be no peace among the nations without peace among the religions. There can be no peace among the religions without dialogue between the religions. There can be no dialogue between the religions without understanding of the religions. But that dialogue calls for what Hans Kuhn describes as dialogue with steadfastness. Nid y fath o sgwrs sy'n dweud, dyn ni gyd yn credu yr un peth, dyn ni ddim. Dyn ni fel Cristion yn credu, beth dyn ni'n credu. Mae Muslimau yn dilyn ffordd hollol wahanol. Mae nhw yn gwybod ble mae nhw'n sefyll. Mae'n bwysig i ni gwybod hefyd. A dyna beth mae Hans Kuhn yn dweud. Mae'n bwysig i ni gwybod beth dyn ni'n credu, ond wedyn gwrando. Wedyn sgwrsio a chlywed beth mae pobl arall yn ei dweud hefyd.
A dyna rhywbeth pwysig. Ar ôl 9/11, geiriau Americanwyr, ydyn nhw yn dweud 11th of the night yn Saesneg, yr Americanwyr yn dweud 9/11. Ar ôl hynny, roedd ni'n trio cysylltu â pobl yn y mosg yn Cheltenham. Weithiau yn llwyddo, a weithiau heb llwyddiant o gwbl. Ers hynny, mae'n diddorol, dwi wedi bod i'r mosg yn Abercanteg yn cyd-testun yr ysbyty ac dechrau creu ffrindiau efo'r imam. Ac mae'n hyfryd i gael y cyfle i wneud hyn. A mae'n diddorol. A mae'n bwysig hefyd. Ond pan ti'n sgwrsio, maen nhw'n gwybod ble mae nhw yn sefyll. Iawn? Ble ydyn ni yn sefyll? Beth ydyn ni yn credu? Llyfr gorau dwi wedi darllen am Islamaidd yw llyfr gan Cristion, The Call of the Minaret gan Cynnes Crag. Llyfr gwych. A beth mae'n gwneud, mae o'n mynd trwy beth mae Mwysin yn dweud pan mae o'n rhoi gwahoddiad i weddïo. Geiriau syml, rhan rhywbeth tebyg, a mae Cynnes Crag yn defnyddio geiriau i esbonio Islam. Ac yn y diwedd, yn yr ail rhan o'r llyfr, mae'n dweud, a dyna beth mae ni yn medru gwneud fel Cristion. Dyn ni yn medru defnyddio nid rhyw cred, nid rhyw syniadau mae pobl wedi rhoi gyda'n gilydd i esbonio'r holl sgrysydd. Dyn ni'n medru dechrau efo gweddi'r arglwydd. Hollol syml. Wel, un Nadolig roedd plant ifanc, plant bach o'r ysgol lawr y ffordd yn dod i ein capel ni i wneud the nativity. A roedd yn wych. Ac roedd na un ferch, Muslim, efo ei sad o'r Aifft. Roedd o yn gweithio yn y prifysgol. A roeddwn ni'n cael sgwrs efo fo ar ôl y gwasanaeth. A wedyn, roedd o'n dod i mewn ein tîm ni, eistedd i lawr, i gael sgwrs am Islamaidd. A roedd o'n dechrau, hanner awr. Waw. A beth oedd o'n gwneud, nid yn fy enw i ydy'r pobl yn gwneud y pethau calas. Not in my name, these terrorists. This is what Islam is. A roedd o'n esbonio. A roedd ni'n trio gwrando. Ac yn y diwedd, roedd o'n troi ata i ac yn dweud, beth oedd ti'n credu fel Cristion? Dylwn ni wedi paratoi a dylwn ni wedi disgwyl y cwestiwn yno. Ond doeddwn ni ddim wedi paratoi, doeddwn ni ddim wedi meddwl. Ac yn sydyn, pan oedd o'n gofyn y cwestiwn, roedd ni'n cofio Cynnes Crag, syniad Cynnes Crag. Ac yn lle dechrau efo cred yr apostolion neu beth bynnag, roedd ni'n defnyddio gweddi'r arglwydd. Ac yn araf, jyst yn mynd trwy'r gweddi'r arglwydd. A'r hyn dwi'n ei gredu, dyma fy ffydd i. Mae'n ta. A rhwng yn y nefoedd. Sanctaidd i'r enw deled y dernas a dwi wedi ysgrifennu i lawr oherwydd dwi ddim yn mynd i gofio yn y Gymraeg. Deled y dernas, gwneled y wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Duw fel tad, ein tad, yr hwn wynt yn y nefoedd. Dwi'n hoffi'r geiriau a'r hen eiriau yn y Saesneg. Oherwydd Parch, our Father who art in heaven, ti'n parchu Duw, mae o'n bell. Yn y Gymraeg,
I ddweud y gwir, mae'n well gen i re neu fiau hefyd. Ond yn y Gymraeg, mae'n gweithio hollol y ffordd arall. Mae'n rhyw gynnu, dylwn ni ddim yn dweud hynny, ond gan cofio Cleaves. Dyma fi, blwyddyn cyntaf yma, trio dechrau defnyddio'r Gymraeg, galw i mewn cael sgwrs efo Cleaves. A dwi'n cyrraedd, dwi'n medru siarad Cymraeg, dwi'n dod o'r gogledd, dwi wedi dysgu o'r gogledd, felly dwi'n dod i mewn, sut da chi? Dwi'n dweud wrth Cleaves. A mae'n crac. A dwi ddim yn siŵr pam ydi o'n mor crac. Nid chi, ti. Ond pob tro dwi'n cyrraedd, anghofio a dweud, sut da chi? A roedd o'n grac. Wel, dyna ffordd i ddechrau sgwrs yn dri. Waw, ond dwi'n cofio. A mae o'n pwysau, na, ffrindiau ydyn ni. Ti'n defnyddio. Ac yn yr iaith Cymraeg, dyna beth dyn ni'n gwneud yn weddi'r arglwydd. Ein tad yr hyn o'i ti yn y nefoedd. Tad, mae'n agos. Ac dyn ni'n gweddio fel megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Beth yw ewyllus Duw? Hedw, tanefedd. Dyna beth dyn ni yn gweithio. Gwynfrydau yn tydi. Dyna ewyllus Duw. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyna ni heddiw yn barod beunyddion. Mae ddau ni yn dyledion fel y mae ddau ninnau yn dyledwyr ac nag arwain ni bod y digaeth eithaf gwared ni rhag drwy. Ti'n medru mynd trwy ac esbonio ein ffydd ni. Ac yn y diwedd, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oedd. Dyna'r ffydd a dyna'r ffordd i esbonio ein ffydd ni. Wel, dyma ni. Dyma'r syniad y bore. Dyn ni'n medru cofio. Os dyn ni isio esbonio ein ffydd ni, dyn ni'n medru defnyddio gweddi'r arglwydd. Cyn bo hir, dyn ni'n mynd i rannu ein gweddiau ac yn gweddio gyda'n gilydd gweddi yr arglwydd. Ond yn gyntaf, dyn ni'n mynd i ganu unwaith eto. Felly, emyn 221. 221. Mae deisiau di bob awr fy arglwydd yw. Daw hedd o'ch dyner lais o nefel ryw. Mae deisiau bob awr, mae arnaf deisiau. Bendithia fi fy heidwad, bendithia nawr. Emyn 221. 221.
Felly, gawn ni jyst eistedd yn ddistaw rwan, yn dechrau ein gweddiau, a dwi'n mynd i gasglu beth ydych chi wedi ysgrifennu. Gan i cydweddio. Dwi'n gweddio am y bobl sy'n byw yn Sudan, Ukraine a Yemen. I gael heddwch yn y byd. O Dduw, cofia'n dyner am yr holl bobl sy'n sâl yn profi a thlodi yn y byd. Gad iddynt profi dy gariad di. Dyn ni'n meddwl am aelodau'r ofalaeth sydd yn methu bod gyda ni o achos afiechyd neu unrhyw broblem arall, a phlant yr eglwysi bydd yn wynebu arholiadau pwysig cyn bo hir. Yn y byd garw sydd o'n gwmpas, dysgodd Crist i ni garu ein elynion a gwneud pethau i helpu y rhai dyn ni yn ein casau. Diolchwn am bawb sydd yn helpu eraill, sydd mewn angen, sydd yn drist ac yn deimlo heb obaith, di-obaith. Dyn ni'n gweddio am ffrindiau un arbennig sydd yn sâl iawn ar hyn o bryd. O Dduw ein tad, gad i ni gofio am yr holl newid sydd yn y byd, tro ras i ni gael ein harwain i fyd sydd yn well. Dyn ni'n cofio bobl sy'n mewn rhyfel, a dyn ni'n meddwl am y bobl sydd ddim yn gwybod am Iesu. Dyn ni'n gweddio dros bawb sy'n byw mewn gwledydd lle mae rhyfel, dros bawb sydd wedi colli rhywun, dros bawb sy'n byw mewn ofn. Helpa nhw arglwydd, a helpa ni yn ein bywydau i gyd. Gweddion am y bobl dros y byd i gadw y byd. Diolch am bob cymorth yn y dyddiau anodd yma.
Diolch am ofal i'r ffoaduriaid o Sidan. A dyn ni yn meddwl am bobl yn Sidan a Ukraine a rhyfela creulon arall hefyd. A dyn ni yn gweddio am heddwch yn y byd. Am esiampl da cyfiawnder a dealltwriaeth gan arweinwyr gwleidyddol dros y byd. Mae gymaint o bobl yn dioddef mewn rhyfelau dros y byd. Dyn ni'n cofio nhw i gyd. A dyn ni'n cofio am pawb o bobl yn y byd mewn argyfwng, paen, hiraeth a drolled. Gweddiwn am heddwch yng ngwyneb digwyddiadau y coroni penwythnos nesaf. Helpa ni gofio i ddweud diolch ac i wneud i eraill fel y dymunon iddynt hwy ein trin ni. Dyn ni'n gweddio gan feddwl am yr holl casineb bach a mawr sydd yn ein byd heddiw. Mae angen cofio am ffydd, gobaith ac yn enwedig am gariad. Cofiwn am deulu Degwel Owen yn arbennig yma yn y capel ym Porthcawl. O arglwydd Duw, dyn ni'n cofio cymaint o bobl, a dyn ni'n gweddio dros heddwch tangnefedd yn ein byd, yn ein cymdeithasau, yn ein wlad, yn ein teuluoedd, yn ein bywydau, yn ein calonnau ni. Diolch yn i ti o arglwydd Duw, dy fod ti yn clywed ein gweddiau ni. Yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Dawn ni gweddio gyda'n gilydd. Ain tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaidd dy enw, deled dy deyrnas, meled dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein ar y beunyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, pan eiseiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniaeth, yn oes oesoedd. Amen. Emyn 576, 576. Iesu yr oes a ddewyd hyfryd, cyn ei fynd i ben ei daith, yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Emyn 576.
Iesu atgyfodedig, diolch yn y ti fod daioni yn gryfach na drygioni, fod cariad yn gryfach na chasineb, fod goleuni yn gryfach na thywyllwch, fod bywyd yn gryfach na marwolaeth, a bod buddugoliaeth yn eiddo i ni drwy'r hwn sydd yn ein caru ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdaithas yr ysbryd glân bydd gyda ni oll, yn oes oes oes. Amen. Amen.